Köpekler ve onların ataları olan kurtlar olmasaydı ne olurdu? Kurtlar doğada avcı olarak ekolojik dengeyi koruyor. Geyik ve benzeri hayvanların aşırı çoğalmasını engelliyor. Onlar olmadan ekosistem hızla bozulur, ormanlar dengesizleşirdi. Köpekler ise tarih boyunca insanın en yakın dostu oldu. Avcılıkta, tarımda, sürülerin korunmasında bize yardım ettiler. Günümüzde rehber köpekler görme engellilere yol gösteriyor. Arama kurtarma köpekleri hayat kurtarıyor. Ayrıca dostluklarıyla stresimizi azaltıyor, psikolojimize destek oluyorlar. Yani köpekgiller olmadan hem doğa hem de insanlık çok şey kaybederdi.